Haislan humunhon at ikang imugso, Kristohanon nga pagtuo haatong gintuto. Han mga misyonero nasakay han barko, ika-10 isa-ishan Marso 1521. Aton kinarawat nga mga Pilipino, pagbunga paglaom gugma o pagtuo, andam pagsugod o pagtudo, katawhan han mga sakramento o pagturunan. 5 kagatos nga pagtuo, 500 sa tuig nga pagkakatuliko. Aton ipasamuakan, pulonghan Ginoo, misyon hipagigugma, haig kasitawo. 5 kagatos nga pagtuo, 500 sa tuig nga pagkakatuliko. Padayon pagpadugwaghan, templohan Ginoo, misyon himpagkaurusa, ha mga tao. Inabot na inintak na ngagin papamulat, ang katumanan hantanan Diyos mga saad. Dayon nga katalwasan at matatagamtaman, kaya na napukan gahuman kasisidman. 5 kagatos nga pagtuo, 500 ka tuig nga pagkakatuliko. Aton ipasamuakan, pulonghan Ginoo, misyon himpagigugma, hay kasitawo. 5 kagatos nga pagtuo, 500 ka tuig nga pagkakatuliko. Padayon pagpatukwaghan, templohan Ginoo, misyon himpagkaurusa, ha mga tao. Salamat Ginoo, ang pagpasaylo kugma, waray mo kami talikdi, ang atanan nga takna, sanglit amig papasangyaw, anim pagkagamhanan, upod kan Maria, ngam susbaranan, susbaranan. 5 kagatos nga pagtuo, 500 ka tuig nga pagkakatuliko. Aton ipasamuakan, pulonghan Ginoo, misyon himpagigugma, hay kasitawo. 5 kagatos nga pagtuo, 500 ka tuig nga pagkakatuliko. Padayon pagpatukwaghan, templohan Ginoo, misyon himpagkaurusa, ha mga tao.